Mae wedi cael can wedi cael ei chyfansoddi cerdant a taith un o'r plant wedi creu penillion. Mae ni hefyd wedi creu llyfr gyda cyn-ddisgybl yr ysgol. Da ni wedi bod yn casglu tystiolaeth, hen lyniau a cyfeillion yr ysgol a cymdogion yr ysgol wedi bod yn dod i mewn ac yn sgwrsio gyda'r plant am eu hanes nhw a fel mae pethau wedi newid yn ystod y blynyddoedd. Ysgol Beddgelert. A dy Sadwrn, edrych ymlaen I weld chi gyd. Yeeey! I Gwynar, mae gwahoddiad I pawb o'r gymuned o draw am 1:00, mi fydd y plant yn ei diwddachiad bach a mi fydd y te I bobl sy'n dod draw nhw ddynod bwysig iawn I ni. Wedyn di Sadwrn eto wedyn mae ddynod eithriadol bwysig. A da eisiau gwahoddiad fan hyn, unrhyw un sydd fod yn gyn-ddisgybl mewn athro, pennaeth, staff unrhyw o staff I ddod draw at ni hefyd ar gnawn Sadwrn. Mi fydd yna eto lyniau llu o lyniau. Dwch chi weld y llun chi'ch hun os o bosib adolwch allan efo chi. Mi fydd yna gêm pêl-droed hefyd am 3:00. Wedyn os da chi am mwy gêm pêl-droed, mae hwnnw I gyn-ddisgyblion rwan, tada, teidia, unrhyw un o draw. A gobeithio am arwydd swydd yn cadw fel hynny. Ti'n just yn Robert, bod ti'n ysgol hapus? O, yn bendant. Cerwch draws, da chi'n gallu. Ddwy ar y prynhawn da.